fell-awen, mreḥba yis-wen. Dima s ahin n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, yal lǧemɛa si 11 alamma d 12 n wass, tadwilt-nwen i d-ittuɣalen ar ɣur-wen, tadwilt n tcerɛit d ddin i d-ittawin awal ɣef temsal n ddin d ddunit. Dima s iseqsiyen-nwen i d-ittawḍen ar ɣur-neɣ ɣer ilem 26 12 90 44 neɣ ilem 26 12 90 41, lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i tṣebḥit-agi ad d-ilin i lmendad. Lxir, mreḥba yes-k a Ccix. Axir fell-awen. Ad neṭṭef asiwel amenzu, Nasima. Nasima, allo, axir. Axir fell-awen. Xir, xir, jmaɛin. Xir, xir. Axir, lɛafiya, xir. Bɣiɣ kan sin iseqsiyen. Anɛam. Nɛam, dayma. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma tẓalleḍ qiyam lleyl, est-ce que yeɛni teɣɣareḍ dduɛa l-istiftaḥ am tẓallit, akked liqama, neɣ c'est pas la peine, akked daɣen, bɣiɣ ad ẓreɣ ccɣel ma teẓriḍ akkenni, amek ara yili dduɛa? Est-ce que yeɛni, est-ce que normal yeɛni, des fois, ma iẓẓal, ma yedden ccix, ladan amezwaru, est-ce que avant ad d-yedden wis sin d-yini ḥayya, الصلاة خير من النوم, est-ce que normal ad ẓreɣ dinna yeɛni qiyam lleyl? D ayagi. Tanemmirt a Nasima. Ṣaḥa. Fkem ṣaḥa. Qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu d-nerr tiririt. Ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, aql-aɣ i lmendad di tedwilt tcerɛit d ddin, i wakken wen-d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen. Asiwel nniḍen, ar lxir. Malika, ar lxir. Ar lxir fell-awen. Xir jmaɛin, ar lxir, mreḥba. Ma tefqeɛ ccix? La, ya, aql-akem yid-s. Anɛam, am nsel. Msexxer ccix. Ɛeslama. Bɣiɣ ad t-id-sseqsiɣ f baba. Meqqer di leɛmer. Allah ibarek. Allah yesselmek. Ccɣel yettwajini, yettwali aweṭṭuf. Aweṭṭuf. Aha, acu? Amek? Yettwali, yettmajini, kan di teqqim, yeqqar yettwali aweṭṭuf. Netta yettmajini gma-s, yeqqar yekcem-iyi uweṭṭuf deg wanzaren-iw, deg wallen-iw, deg umeẓẓuɣen-iw. Yettmajini, yeqqar kul akken yettwali aweṭṭuf. Wa yesɛa d ccix deg wannect-agi. Yerbeḥ a weltma. Ṣaḥ, ṣaḥ, ṣaḥ. Rebbi ccfa. Ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Nadia, lxir. Lxir fell-awen, lxir a ccix. Axir, lɛafiya, axir. Ma ulac uɣilif, sɛiɣ asteqsi. Anɛam. Ad k-t-id-iniɣ s taɛrabt, ma ulac uɣilif. Maɛlic. D targit. Ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad fesreɣ d lḥulm icɣeb-iyi acḥal aya. عندما يأتيك المتوفي ويقول لك: قابلني عند بيت المصحف من اليمين. ما هو البيت المصحف من اليمين وماذا يقصد بذلك؟ Ma ulac uɣilif, ma zemreɣ ad awiɣ numéro n ccix. Maɛlic, Nadia, qqim yid-neɣ ur gezzem ara. Asiwel nniḍen, Tasaɛdit, ar lxir. Ar lxir fell-awen. Axir, lɛafiya, axir. Axir a ccix. Axir. Ad k-id-sseqsiɣ a ccix f ttacahud ɣef win yemmuten. Fa nnan-d, ṣafi, ttacahud ur tqebbel ara tmeṭṭut ma tella tacahud tmeṭṭut, ilaq ad yili wergaz. Par rapport yernu nniɣ, ayɣer ṣafi ilaq ad yili wergaz? Yernu par rapport zeɛma kan ad tafeḍ tameṭṭut-nni ṣafi i yeṭṭfen ddin, wala irgazen, ayɣer tacahud n wergaz i iɛeddan wala tacahud n tmeṭṭut? Wagi bɣiɣ ad seqsiɣ. Amin ajmaɛin. Ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Asiwel nniḍen, Arezqi, lxir. Lxir, ça va. Ça va, akk yeɣwara. Axir a ccix. Axir, lɛafiya, axir. I leɛnayet-ik, acḥal ayagi ttawaleɣ ɣef yiwet lqaḍiya di ladan n la chaîne n Tizi Uzzu. Anɛam. Ṣṣalat xir ma nnum ur at-id-qqaren ara, di leɛnayet-ik, sefhem-iyi-d ayɣer. D ṣṣbeḥ yeɛni, taẓallit n ṣṣbeḥ. Taẓallit n lefjer, ṣṣalat xir ma nnum ur t-id-qqaren ara. Anɛam. Yerbeḥ. Nɛam a gma. Tanemmirt ɣef usiwel-inek a Arezqi. Yesselmek. Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, aql-aɣ dima i lmendad yid-wen arma d ttnaṣfa n wass, akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen. Sabrina, lxir. Axir fell-awen. Ajmaɛin, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir Sabrina. Bɣiɣ ad d-sseqsiɣ ɣef yemma. Anɛam. Ḥaca-k a ccix, ur tettaṭṭaf ara aman n tasa. Tenna-yak, est-ce que mkul mi ara xedmeɣ akkenni, ad tcucef yakk neɣ ad tessired kan seg wammas d akessar? D aya a ccix, ǧǧiɣ-awen lehna. Yesselmek. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Yesseḥ Rebbi, ncallah. Ad nernu asiwel nniḍen. Zahra, ɛla xir. Alu, axir fell-awen. Axir, ɛla xir. Zahra, merḥba yes-m. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Aql-ikem yid-s a weltma, naɛam. Ṣaḥa, bɣiɣ ad steqsiɣ, ad s-iniɣ, taẓallit n ṣṣbeḥ, melmi yeɛni yekfa lweqt taẓallit n ṣṣbeḥ? Asteqsi wis sin, bɣiɣ ad s-iniɣ, d acu yeɛni ṣṣura ad tesseɣreḍ, ma akken qqaren, li ǧalb zzurriya ṣṣaliḥa, in ca Allah. Amek i d-tenniḍ? Ɛawed asteqsi wis sin-agi, ma yeɛni, acu laya, yeɛni, acu ad teqqareḍ, ncallah ad d-yerẓeq Sidi Rebbi. Yerbeḥ, ncallah. Ṣaḥa. Yesseḥ Rebbi, ncallah. Ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi. Ad d-nernu Kahina, meqbel ad d-nerr ɣer iseqsiyen-agi. Kahina. Alu. Ɛla xir a Kahina. Axir fell-awen. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix snat isteqsiyen, ma ulac uɣilif. Yerbeḥ, naɛam, ad nsel. Lliɣ di Remḍan-nni iɛeddan akken, lliɣ s tadist, après ččiɣ Remḍan iḍurr-iyi. Tura mazal ur t-rriɣ ara. Yerna ssuṭuḍeɣ, xaṭer nekkini ama ččiɣ i sɛiɣ ayefki. Tura ur t-rriɣ ara, mazal ur t-rriɣ ara. Tma ma maɛlic ad t-id-yaf Remḍan-agi d-iteddun ur t-rriɣ ara. Aseqsi wis sin, argaz-iw yeɛni yečča Remḍan xaṭer yella ixeddem, lxedma-nni yessewɛer, yerna mačči d lxedma n yiman-is, ar medden i ixeddem. Ur yuẓam ara, iḍurr-it xaṭer ma yexdem, tma netta akka i d aɣ-ittɛicin, ur yezmir ara ad yuẓam Remḍan-nni, xaṭer ixeddem, tewɛer lxedma-nni-ines. Acu-tt lxedma-nni-ines? Ur t-yerri ara, ur yezmir ad t-yerr tura, xaṭer daɣen tin akken i d lxedma ixeddem. Tnin ma yezmer ad iṣeddeq fell-as, neɣ d acu ay yexdem. Acu-tt, ma yezmer ad icedd fell-as. Acu-tt lxedma-ines, ma ulac uɣilif? Acu lxedma-ines? Aseqsi wis tlata daɣen, lliɣ ur ttẓallaɣ ara. Kahina. Mi d-rbiɣ akken akuciɣ tura, ur ttẓallaɣ ara. Ma ttṛebbiɣ tlata warraw-iw, ur ttẓallaɣ ara. Lliɣ ttẓallaɣ déjà, tura ur ttẓallaɣ ara. Amek ara xedmeɣ? Kahina, ma ulac uɣilif. Acu lxedma ixeddem urgaz-im, i wakken ad m-d-yerr ɣef useqsi-agi, ma ulac uɣilif? Di Tizi Wezzu, di le parc, di yiṭij ixeddem, ur yezmir ara ad yuẓum. Yuẓam yumayen neɣ ma telt ayyam, après yečča-t, iḍurr-it. Yerbeḥ, yerbeḥ. Daɣen i tura, d tin lxedma-nni kan i ixeddem, ur yezmir ara daɣen ad t-yerr. Tma ma yezmer ad iṣeddeq fell-as, neɣ ad ixdem lḥaǧa. Yerbeḥ a weltma, ad tesleḍ i tili tettawin ṛṛadyu. Qqim-d yid-neɣ. Tanemmirt. Ad nezwir deg ssawalen-agi i ɣ-d-iwwḍen, ad d-nerr fell-asen deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ. Ar deqqal ad nuɣal ɣer-wen deg iseqsiyen nniḍen. Ɣur-k awal, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, aseqsi n Nasima amenzu ɣef qiyam lleyl, testeqsa-d amek i ilaq ad yili. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ad neckeṛ wigad ibedden ɣef tedwilt-agi, widak i ɣ-d-ismeḥsisen, widak i ɣ-d-ittawin iseqsiyen-agi irkelli, i tcerɛit, yeɛni ama ddin, ama ddunit. Nasima, aseqsi-ines amezwaru, tehder-d ɣef taẓallit n deg yiḍ, taẓallit mu neqqar nekni qiyam lleyl. Qiyam lleyl-agi, taẓallit i iḥemmel Ṛebbi subḥanu, i yesɛan deg-s lixlaṣ, u asmi t-steqsan Nnbi ucbiḥ, ما هي أفضل صلاة بعد الفريضة؟ Yenna-yasen-d: أفضل صلاة بعد الفريضة هي صلاة الليل. Yenna-yasen-d taẓallit n deg yiḍ. U asmi yekcem Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم tani ar Lmadina Lmunawwara, abrid amezwaru, qqaren-d ṣṣuḥaba, أول شيء, yeɛni, lḥaǧa tamezwarut i nesla, yenna-tt-id Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-d: أيها الناس أفشوا السلام, yenna-d: ay imdanen merra, ama d inselmen, ama d iwdayen, di lweqt-nni llan iwdayen di Lmadina, ama widak yuminen ara, ama d lmunafiqin, ama lmuhim, Nnbi ucbiḥ, yenna-yasen: أيها الناس, ay imdanen merra, أفشوا السلام, fkem talwit i yimdanen, yeɛni talwit nettat i d-yettawin lxir, talwit mačči d lgirra, mačči d amennuɣ, mačči d idammen. Yenna-yasen: أفشوا السلام، أفشوا السلام بين الناس، أطعموا الطعام, xaṭer llan imeɣban, llan wid ur yesɛan ara, llan wid yelluẓen, llan wid ihujren, yeɛni safren si Mekka Lmadina, kksen-asen ayen yesɛan, cay-nsen, uɣalen d imeɣban, aṭas i d-ibanen, d imyaten i d-qqaren imusnawen, yenna-yasen: أطعموا الطعام, fkem tin n Ṛebbi subḥanu, ɛawnem, fkem yeɛni cwiya n ṣṣadaqa i yimdanen i yelluẓen. أطعموا الطعام، وصلوا الأرحام، وصلوا الأرحام, lmeɛna-ines, yeɛni, ẓurem-d widak i wen-ittilin, صلوا الأرحام, unbi ucbiḥ la yettweṣṣi-d ɣef ṣṣila-agi aṭas, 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 ṣṣila-agi n ṛṛaḥim, idammen icudden, yeɛni, tasa d way turew, d atmaten, d dderya, yeqqar-d صلوا الأرحام. Yerna-d wis rebɛa, lwaṣiyya tis rebɛa i d-iweṣṣa nnbi ucbiḥ, yeqqar-d: وصلوا بالليل والناس نيام. وصلوا بالليل والناس نيام. Yenna-d: ẓallem i Ṛebbi sebḥanu deg yiḍ, u medden rubbama l'aɣlabiya, la majorité ṭṭsen, ma kunwi, tagnit-agi d tagnit anda yestajab-d Ṛebbi dduɛa, axaṭer amek i d-yusa deg yiwen n lḥadit nniḍen: إن الله ينزل إلى سماء الدنيا إذا بقي من الليل الثلث الأخير. Ma d-iqqim ttelt taneggarut, yeɛni iḍ, ma as-d-iqqim ssaɛa, snat n sswayeɛ tineggura uqbel tafejrit, Ṛebbi sebḥanu yettṣubbu-d, yettṣubbu-d, yettqerrib-d. Aqerreb-agi la nettgza anamek, d netta i d-ixelqen igenwan. Anɛam, maɛlic a Racida. Ur d-tḥeddden ara lweqt-nni exactement. Lweqt-nni yernu, yeɛni, yettimɣur, yettbeddil ɛla ḥsab lfuṣul, ɛla ḥsab, yeɛni, ma d-tiniḍ ccetwa, ma d-tiniḍ anebdu, anebdu yettmecṭuḥ, ama di ccetwa yettimɣur, axaṭer iḍ yettimɣur. Ɣef annect-agi, ma d-iqqim, yeɛni, ttelt taneggarut, yettṣubbu-d Ṛebbi, yettqerrib-d, yeqqar-d: هل من مستغفر أغفر له؟ هل من، يعني، من داع أستجيب له؟ هل، يعني، من طالب، يعني، حاجة أقضيها له؟ Hal llan widak i yessuturen i wakken ad s-d-stajbeɣ? Hal win iɣelḍen iḍleb-iyi-d i wakken ad s-semḥeɣ, ad s-semḥeɣ? Yeɛni, tmatna Nasima tehder-d ɣef useqsi-agi yelhan mliḥ, dduɛa yettilin deg yiḍ. D'abord, taẓallit-agi n deg yiḍ telha mliḥ, mliḥ, mliḥ. D wagi d lwaṣiyya i d-ifka Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ama dduɛa listiftaḥ, dduɛa listiftaḥ, ma tebduḍ kan taẓallit, yella dduɛa listiftaḥ, aṭas i yellan ladɛiya, yeǧuz ad ten-tedɛuḍ, dduɛa listiftaḥ uqbel taẓallit. Kul taẓallit, yal taẓallit, ama d lfariḍa, ama d ssunna. Ad d-tiniḍ dduɛa yesɛa akkagi quelques secondes kan, ربما لا يحضرني akkagi di ṛṛas, walakin yella ar ɣur-k akkagi, yeɛni, win ad idɛu Ṛebbi sebḥanu qbel ad yebdu taẓallit, qbel, yeɛni, ad iɣer surat Lfatiḥa, ad iɣer dduɛa, dduɛa akkagi yelha. Ama liqama, tenna-d liqama, liqama ulac liqama. Liqama nenna-d plusieurs fois, liqama lmeɛna-ines, الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Tagi qeddment i lfariḍa. Xemsa iberdan kan deg wass. C'est tout. Xemsa kan, xemsa. Ṣṣubḥ, ḍḍuhr, lɛaṣr, lmeɣreb, lɛica. Xemsa tẓulla-agi i yesɛan liqama. Tiyaḍ nniḍen ur sɛant ara liqama. Nruḥ ar useqsi n Malika. Aseqsi-ines yella tani ɣef dduɛa. Tenna-d ṣṣalat, ma d-iɣer ladan-agi, lmu'eddin ad d-yini الصلاة خير من النوم. Est-ce que dinna ad dɛuɣ, neɣ arma yekfa ladan? Arma yekfa ladan. Xaṭer ula ma yekfu ladan, ila dduɛa ɣef nnbi ucbiḥ, اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. Newwi-t-id wagi aṭas iberdan ula s teqbaylit. Wagi ad yedɛu lɛebd i umdan, ad yebdu iman-is, ad yedɛu i nnbi ucbiḥ s ddeɛwa n lxir. Wagi ma yekfu ladan, mačči, yeɛni, tlemmast n ladan. Ama ladan ad tettabaɛeḍ, amek i d-yenna nnbi ucbiḥ, inna-k ma d-yini lmu'eddin الله أكبر, ini-d الله أكبر. Ma d-yini أشهد أن لا إله إلا الله, ini-d أشهد أن لا إله إلا الله. Ma d-yini حي على الصلاة, ini-d لا حول ولا قوة إلا بالله. Ay ulac lquwwa, ulac, yeɛni, win ay iɛawnen wayeḍ, ala Ṛebbi sebḥanu. D wayen lmeɛna-ines gar ma yili ladan. Ama yekfa ladan, winna ad idɛu lɛebd, فالدعاء مستجاب. Ncallah. Nruḥ ar Malika, i d-iseqsan ɣef baba-s meqqer di leɛmer, yettwali akka, i d-tenna, tessefhem-it-id, tenna-k d aweṭṭuf, iwerra-yas-d Ṛebbi, ama deg anzaren-is, ama kul tikkelt amek ay iwala. Tura, nekkni daymen neqqar-d, ad nwali s tmuɣli tcerɛit targit. Targit ay iwali lɛebd ur tesɛi ara aṭas azal ar Ṛebbi sebḥanu. Lqur'an Lkarim s lekmal-is, s lejmal-is. Yettwali am akken di Neṣṣaḥ ad nebdu s targit, ad nebdu s targit, tumma rubbama ad yili di lxayal. Win yebɣa ad naweḍ ar ɣur-s. Nebɣa ad naweḍ ad yuɣal lɛebd, yeɛni, ula di ma yili normal akkagi, ad yuɣal ad yettwali kra n lumuṛ. Ɣef ayɣer? Xaṭer-nni yerra-yasen azal deg wallaɣ-is. D lumuṛ n lwasawis, lumuṛ-agi. D lumuṛ, yeɛni, aṭas i yesɛun annect-agi, ad yuɣal ad yettwali lxayal, ad yettxayal. Wagi min cciṭan. Tura nekk ur keččem ara di temsalin-agi k-qqaren yiwen yekcem, yiwen yeffeɣ, wagi irkelli ma kac mennu, c'est pas vrai, c'est faux. Aṭas i d-rnan medden, imdanen, u d tamsalt illa lxilaf fell-as ar imusnawen, lḥaǧa ttafqen fell-as d lwasawis, axaṭer lwasawis ihḍer-d fell-as Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, d laya ṣariḥa u waḍiḥa, الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Wagi d wayen i d-yenna Ṛebbi subḥanahu. Ihḍer-d ɣef Sidna Adam, yenna-k: فوسوس لهما الشيطان. Lweswas yella. Wagi ulac win ad d-yinin ulac. Wagi d lafkar, d lumur ay yettilin deg wallaɣ, ad terreḍ keččini, ad sen-tettarraḍ azal, ad tuɣaleḍ ad tettwaliḍ kra n lumur ur yellan ara. Mara, mara kini yiwen, wala yiwen iɛedda-d akka, mara yeffeɣ, mara, d timsal yellan akka di tmetti, di la société, di twaculin, bac ad iruḥ wannect-agi. Nekni ad d-nini bac ad iruḥ wannect-agi. D'abord, ilaq ad as-tefkeḍ azal, ilaq ad as-nessefhem belli wagi d lumur i d-yettɛeddin akkagi ɣef tnefsit, ɣef terwiḥt n lɛebd, ala Ṛebbi i yeẓran amek txeddem ṛṛuḥ-agi, ala Ṛebbi i yeẓran. Nekni yiwen يتعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ad d-yini: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ad d-yini akkagi, ad d-iɣer kan ayat, ad d-iɣer kan tṣurtin, ur yettak ara azal, ur yettak ara lintibah-ines, ur yettarra ara d aɣbel, ad yuɣal d aɣbel, alamma yuɣal d la maladie, tuɣal c'est une maladie, d lehlak. Aṭas i yuɣalen ur ttaṭasen ara, ur d iḍes. Akken yettxemmim, yuɣal ur yettaṭas ara. Yuɣal c'est psychique, yuɣal ḥaǧa yuɣalen ar wallaɣ n lɛebd, alamma ṭṭbib ad s-yefk ddwa i wakken ad yeṭṭes, i wakken ur yettxemmim ara. Fiɣ ad s-d-yefk d'ailleurs ddwa-nni, i wakken ad yeṭṭes. Ma yeṭṭes lɛebd, ur yuɣal ur yettxemmim ara. U ma yella akini, awa yella, neṣṣeḥ, ad twaliɣ, atan kada, ainsi de suite. Avec le temps, ma yella teqqareḍ, ah, c'est vrai, wagi d lǧen, ikcem-ak, kada, ad yuɣal, ad yehlek plus. Afat ikemmel, nekni ad nweṣṣi, ad nwelleh, ad nenṣeḥ, belli lɛebd ur yettak ara azal i timsal-agi, wagi min cciṭan, d lwasawis-ines, sebɛed akinna, ɣer kra n wawal n Ṛebbi, awal n Ṛebbi d ddwa, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Ṛebbi yeqqar-d d ddwa, wagi d ddikr, u ddikr d liṭmi'nan, u liṭmi'nan d lɛebd i yettarran iman-is ad yuɣal tranquille, ad yuɣal ad ruḥen lumur-agi lkulli, amek i d-yenna Ṛebbi di Lqur'an Lkarim: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ncallah ad d-yefk Ṛebbi ccifa. Ama nruḥ ad nḥellel acu-t wagi d aweṭṭuf kada, ur nettḥellil ara ccɣel-agi nekni. Nadia, anda i d-testeqsa, dɣa d targit kif kif, ɣef win yemmuten, sefhem-ak. Targit twala lmuṣḥaf ccarif, lmuṣḥaf d nesxa, nesxa d awal n Ṛebbi sebḥanu, ma tettwaliḍ ifka-yak-tt-id yiwen ɣef uyeffus, neɣ ifka-yak-tt-id kada, d ayen ilhan, d ayen ilhan, ama wali lɛebd iwala iḥuǧǧ-d, iwala iṣeddeq, iwala d ayen ilhan, d awelleh n Ṛebbi sebḥanu, aql-ik deg ubrid, d ayen ilaq ad tkemmleḍ fell-as, d abrid-is, وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Ṛebbi yeqqar-d wagi d abrid-is, d nesxa, d awal-is, d ddikr, d ayen yelhan i twala. Ncallah tura yeqqim-d, yefka-as-d ɣef uyeffus, kada, ma il faut pas yeɛni ad nekcem di les détails-agi toujours, xaṭer d targit. Ad nruḥ ar Taseɛdit, tenna-yak, ma yemmet umdan, ccada n tmeṭṭut ur tɛedda ara, akken i s-icehhed wergaz. Tagi rubbama d lɛada. Lɛada d tanumi, ulac yeɛni ayen i d-yennan tameṭṭut, ayen i d Ṛebbi mi yefreḍ ddin ɣef urgaz, ifreḍ-it-id ɣef tmeṭṭut. Ulac akk lxilaf ar imusnawen, qqaren-d imusnawen ayen i d-ifka Ṛebbi d lwaǧeb ɣef urgaz, i t-id-ifka d lwaǧeb ɣef tmeṭṭut. Lmeɛna-is, ayen i s-d-ifka d ssunna i urgaz, ifka-t-id i tmeṭṭut. Kif kif, argaz akked tmeṭṭut, kif kif di lwaǧibat, kif kif di lḥuquq, kif kif. Ṛebbi sebḥanu, d lɛebd, Ṛebbi sawal-asen yakk kif kif-iten. Yeqqar-asen: يا بني آدم, ay arraw, ay a tarwa n Adem ɛalayhi ssalam. يا بني آدم, ur isawal ara yiwen. Isawal: يا أيها الذين آمنوا, a widak yumnen. Ur isawal ara a widak yumnen s irgazen, abadan. Donc, tagi, ad truḥ ad tcehdeḍ. Ad tcehdeḍ ɣef iman-is, ulac ayen i d-yennan ula qqar. Tcehdeḍ, ad d-teɣreḍ ccahada. Ccahada. Yeqqim-d kan ma yella nettat ad teṣber, neɣ ad tettru, neɣ kada. Tagi, Ṛebbi ixleq-d lɛebd akka, i iga argaz akka, tameṭṭut akka, ama lwaǧibat-agi, ayen i d-ifka Ṛebbi n izerfan, ayen i ikellef Ṛebbi, Ama argaz, ama tameṭṭut. Taẓallit kif kif, Remḍan kif kif. Illa anda yesser Rebbi, ɛla ḥsab tafekka, ɛla ḥsab lǧetta n tmeṭṭut. Wagi Rebbi yeẓran ayen i ixeffef ɣef tmeṭṭut, amek i ixeffef tani ɣef urgaz, ula ma yella d amsebrid. Ayen ixeffef fell-as taẓallit, axaṭer tella lmacaqqa plus. C'est la même chose, tameṭṭut ma di lmacaqqa ixeffef fell-as, am qaḍiyat matalan lɛada, taẓallit ur tesseɣram ara, Rebbi d axeffef, ixeffef ula ɣef urgaz, amek i d-nenna, ma yella yehlek ur yettuẓam ara. Donc, wagi d axeffef n Rebbi subḥanahu, netta i yeẓran amek i d-ixleq, netta i d-ixelqen, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama ccahada-agi, ulac ayen i d-yennan, ula qqareɣ, ad tcehhed. D lɛada kan. C'est une tradition, je crois, i yellan. C'est am zik. Atan qrib ad d-yas d'ailleurs ass n tmeṭṭut meqqar, yeɛni yawm n Ɛid lmer'a-agi, nezmer ad d-nini belli zik yella ur tesselmad ara tameṭṭut, matalan, awal n Rebbi subḥanahu, ttawin-d kan arrac. Ama d tullas, ad tini kunti deg uxxam kan. Ayen, Rebbi subḥanahu, au contraire, yenna-d belli ma yella tameṭṭut tesɛa liman, teɣra xir-is kada, tili xir n urgaz, lxucuɛ. Yeɛni ulac lferq deg wanect-agi, d lɛadat, d les traditions i yellan di tmetti. Nruḥ ar Arezqi, anda i d-iseqsa ɣef ladan dagi ar ɣur-neɣ, taẓallit n lefjer, ini-ak ayɣer ur d-yettili ara. Tagi tura d tiɣri, d tiɣri. Ncallah, tiɣri n Arezqi, ncallah. Wagi kunwi walin, ma. Tanemmirt Arezqi. Sabrina, tenna-yak, testeqsa-d ɣef yemma-s, tenna-yak ur tettaṭṭaf ara aman n tasa, tenna-yak ma tcucef neɣ tessired. Tura, wagi yella d imusnawen, yella d lehlak, tikwal d lehlak, yiwen yezmer ad iṭṭef iman-is, lxuṣuṣ ma yili meqqer di leɛmer, d amɣar, d tamɣart. Tura netta bac ad yeẓẓal, neẓra belli ccuruṭ ṣṣalat, ccerṭ, yeɛni wakken ad tt-iqbel Rebbi subḥanahu, ilaq ad yili lɛebd izeddig. Wagi, yeɛni, d laya, "Wa thiyabaka faṭahhir." Rebbi yenna-yas i Nnbi ucbiḥ, ma d llebsa-inek, ilaq ad tessizedgeḍ, ilaq ad tili zeddiget, u ilaq ad tqerrbeḍ ɣer Rebbi subḥanahu, keččini tella nnajasa ar ɣur-k. "Wa thiyabaka faṭahhir." Ṭahher, yeɛni, sizdig llebsa-inek, ya Rasul Allah. Wagi déjà d Nnbi ucbiḥ, akka s-inna. U Nnbi yenna-d, "Ṭṭaharatu neɣ ṭṭahuru caṭru liman." Ṭṭahuru d azgen n liman. Win yessizdigen iman-is, sizdig, atan d lmumen aḥeqqani. F ayɣer? Axaṭer yefka azal i laya, i laya i d-nenna, yefka azal i laya. Nekkni ad naf tura, d win lɛebd d lmumen, netta i yessamasen aṭas. Ama d ayen yellan deg uxxam-is, di berra, alors que wagi, Ṛṛasul d-iqal, caṭru liman. Tizdig d nneṣ, d azgen n liman. Donc, yerra-tt Ṛebbi subḥanahu d ccerṭ i wakken ad tili taẓallit tettwaqbel ar Ṛebbi subḥanahu. Ilaq طهارة الثياب وطهارة المكان وطهارة البدن. Ar imusnawen tlata lumuṛ. Ama d aglim, d tafekka, ama d llebsa, ama d amkan anda ay yeẓẓal. Tlata lumuṛ-agi. Tura ma yella lɛudr, yella leɛder. Ila leɛder, lɛebd yesɛa lehlak, am akka mi d-nenna, aman n tasa d lehlak. Wagi ar imusnawen ad itweḍḍa, yal, yeɛni taẓallit. Yal taẓallit ad itweḍḍa, amkan-nni, amek i d-nenna, s wammas d ṣṣeḥ akken ad texdem, ad tekkes ayen, yeɛni, anda d-yeɣli aman n tasa-agi, ad tessizdig ayen i tezmer. Ad tekkes llebsa-nni, ad tessizdig tafekka-ines, amkan-ines, anda yella amkan-agi, ad tetweḍḍa, ad teẓẓal. Mbeɛd ma mukan di tẓallit, qqaren-d imusnawen, yella acagak-agi cwiya tufa ayen i d-iffɣen akka beɛd taẓallit, ilaq ad nwelleh akka, la ḥaya fi ddin, taẓallit-ines tettwakmel, tettwaqbel, axaṭer d lehlak. Akka i d-qqaren, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، ما جعل عليكم في الدين من حرج. Ṛebbi yerfed lmacaqqa, ma ternu s zzyada. Tanemmirt. Zuhra, anda i d-testeqsa ɣef tẓallit n ṣṣubḥ, akka waqila. Neṣṣaḥ, taẓallit n ṣṣubḥ, taẓallit, neqqar-as taẓallit n lefjer, neɣ taẓallit n ṣṣubḥ, taẓallit, yeɛni, i yellan taneggarut i iṣubben ɣef Nnbi ucbiḥ, xaṭer tebda-d tṣubb-d taẓallit n ṭṭhur, mbeɛd lɛaṣer, mbeɛd lmeɣreb, mbeɛd lɛica, mbeɛd ṣṣubḥ. Ṣṣubḥ taneggarut, yeɛni, min ḥayt ṭṭertib-ines, yeɛni ṭṭertib-ines, nettat i d taneggarut. Ɣef annect-agi, ula imusnawen aṭas i yeqqaren, ma tebdu taẓallit, tebduḍ ɣef ṭṭhur, tebdu ṭṭhur. Akka, ula d l'imam Malik, ma yella cfiɣ, Sadda Lmalikiya, deg tektabt-ines, neɣ l'imam Buxari, yiwen seg-sen, asmi yebda ad ihḍer ɣef tẓulla, yebda-d s ṭṭhur. Fi snan fayɣar, yenna-yasen axaṭer Jibril alayhi salam, d taẓallit tamezwarut i s-yesselmed, i yesɣer i Nnbi ucbiḥ. Ma taneggarut, d taẓallit n ṣṣubḥ. Ama lweqt n ṣṣubḥ, nekkni neẓra belli ṣṣubḥ, aṭas n laḥadit i yellan, la yettẓalla-tt nnbi ucbiḥ, u mazal d ṭṭlam, mazal d ṭṭlam, aṭas i yellan akkagi fi Lmuwaṭṭa n Limam Malik, d lḥadit, anna nnisa la tetteffɣet ula di tẓallit, tilawin, taẓallit n ṣṣubḥ, inna-k armi ur tettɛeqqal ara tagi tayeḍ min ciddat lɣalas. U lɣalas, yeɛni, d taberkan akken, tagut. Tagut akken, d aberkan, yeɛni, ur tettwaliḍ ara yiwen, ula d udem ur d-yettban ara. Taẓallit tbeddu à peu près akka. Ad yili mazal, yeɛni, nebɣa ad d-nini belli udmawen ur ttbanen ara. I melmi ad yebdu lweqt-nni yelhan mliḥ mliḥ ad yekfu, ma uɣalen udmawen ad ttbanen. Mazal ad tɛeqleḍ amdan, lameɛna mazal ur d-icriq ara yiṭij. Donc, lweqt-nni wis sin iṣubb-d cwiya azal-is, walakin mazal-aneɣ di lweqt. I melmi lweqt yekfa complètement, ama win yelhan mliḥ, ama win akkenni i yelhan cwiya, ma d-icreq yiṭij. Winna azal n tẓallit yekfa, iruḥ. Yeqqim-d lqaḍa. Lqaḍa, lmeɛna-ines, amdan ad yeẓẓal taẓallit-ines, axaṭer d lferḍ, wala ma yella icreq-d yiṭij. Donc, d wagi d lweqt nezmer ad t-negzem ɣef tlata, amezwaru-nni yelha mliḥ, wis sin-nni yelha, wis tlata-nni ur d-iqqim ara lajer. D aɣram kan ad tiɣrem. D aɣram ad tiɣrem. Tanemmirt a Ccix. Nruḥ ar anda i d-testeqsa daɣen aseqsi-ines wis sin ɣef laya i izemren ad d-tawi, ncallah ad d-terzeq s dderya. Tura ma nwali, dderya ṣaliḥa. Ma nwali s kra n lanbiya, Rebbi ur ten-id-irziq ara s dderya, ɣef uqerru-nsen Sidna Ibrahim Lxalil. Ibrahim Lxalil, iwweḍ, qqaren-d imusnawen, azal n lqern, yeɛni di tudert-is, ur yesɛi ara dderya. Ur yeqḍiɛ ara layas. Bac twaliḍ kan, 100 sna ur yeqḍiɛ ara layas. Yedɛu Rebbi sebḥanu akken ad s-d-ifk dderya. Asmi d-yewwi tameṭṭut tis snat mu neqqar Haǧer, yerzeq-it-id Rebbi s Ismaɛil ɛalayhi ssalam. Yuɣal yefreḥ mliḥ s-is. Asmi ur yeqḍiɛ ara layas, wasmi s-yenna Rebbi ad tezluḍ mmi-k-agi, i wakken ad iẓer lqima n Rebbi sebḥanu, belli d netta i yetterẓaqen, yerna yeṣber, yefka-t d asfel i Rebbi sebḥanu. Rebbi sebḥanu yerna yerzeq-it-id Isḥaq s tmeṭṭut-nni tamezwarut, wahya Sara, ur yesɛan ara dderya yid-s, yuɣal Rebbi yerna-yas-d dderya wis sin. Tamezwarut, acu ad nefhem annect-agi? Belli win ay iṣebren i Rebbi sebḥanu, win ay ikemmlen ad idɛu Rebbi, ddeɛwat, ad s-yini Rebbi rzeq-iyi-d, a Rebbi d kečč i yetterẓaqen bla ssebba. Ad d-yas lweqt anda Rebbi ad t-id-yerzeq. Asmi yeffeɣ seg wallaɣ-is belli ur yezmir ara ad yesɛu dderya, ass-nni Rebbi ad as-d-ifk dderya. Yiwwas ssneɣ yiwen akkagi, Racida, akka, ssneɣ-t, asmi s-qqaren ur tseɛɛuḍ ara kemmini. Kul ma tesɛu ad s-d-yeɣli. Ur tesɛi ara. Asmi walan ufan c'est un problème, yeɛni de, mu neqqar nekkni la tension. La tension-agi s wacu d-tettas, tusa-d seg wallaɣ tani, asmi yerra deg uqerruy-is ur tesɛuḍ ara. Asmi nnan-as kemmini kkes akka ur tesɛuḍ ara, xlaṣ. Ass-nni tuɣal tesɛa-d mmi-s. Ɣef annect-agi, d Rebbi i yetterẓaqen. Ttkel ɣef Rebbi sebḥanu. Wis sin i Rebbi yefka-yaneɣ-d, yeḥka-yaneɣ-d fell-as, wa huwa Sidna Zakariya. Zakariya ur yesɛi ara. Yella ur yesɛi ara, iqqar-as Rebbi: هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Rebbi, iqqar-as d keččini kan i yetterẓaqen, rzeq-iyi-d s dderya a Rebbi. Iwala Meryem ɛalayha ssalam, ur tezwiǧ ara, u tesɛa-d mmi-s Sidna Ɛisa ɛalayha ssalam. Dɣa dinna yumen belli Rebbi sebḥanu d netta i yetterẓaqen bla ssebba. Ulac ssebba, ukni Rebbi yerzeq-it-id. Yedɛa, dɣa نادته الملائكة وهو في الصلاة قائم يصلي. Ila yettẓalla di tẓallit, وهو في المحراب, deg umekkan anda yettẓalla. Yenna-yas: إن الله يبشرك بغلام اسمه يحيى. Yerzeq-it-id Rebbi s Yeḥya. Ncallah, ddeɛwa ad tedɛu, ad s-yini Rebbi ur ttaǧǧa ara weḥd-i akkagi. D tamengurt, akkagi qqaren s teqbaylit. D tamengurt, neɣ d amengur, ad s-yini Rebbi eǧǧ-d dderya. Ncallah ad tesɛu amur-is. Ad tkter. U ṣṣadaqa, tṣeddeq, aṭas n imusnawen d-yeqqaren ad txedmeḍ lxir, teqqareḍ ad tuẓameḍ kra wussan i Rebbi sebḥanu, ad s-yini Rebbi aql-i xeddmeɣ lxir, ncallah rzeq-iyi-d ur yettḥaram ara s nniɛma-agi, xaṭer tagi nniɛma. Amek i d-yenna Rebbi Lqur'an Lkarim, yeɛni, المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Tanemmirt, Ccix. Ncallah, kul wi ɣ-d-isellen akka, sɛun amur-nsen. Ncallah, ad sen-d-ifk, ad sen-d-irzeq Rebbi, ncallah. Ad ɣ-d-testeqsa daɣen, semḥ-iyi, Ccix, Kahina ɣef Remḍan, mi tella s tadist dɣa. Tenna-k ur terriɣ ara, xaṭer ssuṭṭuḍeɣ. Tenna-k ma ad d-yaf Remḍan nniḍen. Tura, ar imusnawen, tameṭṭut, yeɛni, yilin s tadist, yeǧǧuz i wakken ur tettuẓam ara. Wagi, lḥamil, tin yellan s lḥamila, ar yakk imusnawen, yeǧǧuz. Yeqqim-d kan tura, ask deg uggur wis sin, wis tlata, wis rebɛa, ɛla ḥsab, yeɛni, ugguren, kul ma yella twala, y a un risque, tugad f llufan-ines, deg uɛebbuḍ-is, yeǧǧuz i wakken ur tettuẓam ara, wagi, yeɛni, ar imusnawen irkelli, meɛdura, tesɛa lɛuder. Yeqqim-d tura nettat ad tessuṭṭuḍ. Tani lmurḍiɛ, lmurḍiɛ tin yessuṭṭuḍen, yeǧǧuz ur tettuẓam ara, ur tesɛu ayefki, xaṭer tugad ɣef mmi-s. Zik tugad ɣef iman-is. Tura tugad ɣef mmi-s. Limam Malik iferreq, yeqqar-ak ma yella tugadeḍ ɣef iman-ik, u yufa-k-id Remḍan ad d-ileḥḥun. Wagi asma tɣermeḍ ur tettakeḍ ara lfidya, ur tettakeḍ ara, ur tettṣeddiqeḍ ara ɣef wussan-nni. Ma yella tugadeḍ ɣef llufan-nni-inek, u yufa-k-id Remḍan, iɛedda ur tɣerrimeḍ ara, ad tɣermeḍ u ad ternuḍ tefkeḍ lfidya. Qqaren-d axaṭer ad tḥerzeḍ mmi-k, mačči iman-ik, d mmi-k. Ça veut dire dagi, c'est le risque est moindre. Axaṭer yenqes, madam yenɣes, qqaren-d ilaq ad ternuḍ ad tefkeḍ i Rebbi subḥanu ṣṣadaqa. Akka i texdem weltma-tneɣ Kahina. Ncallah. Argaz-is, tenna-k, lxedma-ines akka t-id-tenna, tenna-k, yeǧǧa-t, ur yezmir ara ad yuẓem. Wagi, wellah a Racida, d aseqsi, yeɛni, ugadeɣ ad ǧawbeɣ fell-as. Ayɣer? Axaṭer bac ad s-tiniḍ i yiwen ur tuẓameḍ ara, ilaq vraiment ad s-nexdem, i qqaren dagi tura, lbeḥt dagi. Ilaq ad s-nexdem ccɣel, même ar ṭṭbib. Ah, bien sûr. Ur nezmir ara ad s-nini i yiwen ad txedmeḍ, ruḥ ad teččeḍ Remḍan. Ma kac menha dagi, ça n'existe pas. Ula di lfiqh, ukan tḥewṣeḍ, imusnawen asmi d-hedren, asma ad teččeḍ yiwwas akka, qqaren-d asma ur tezmireḍ ara n ṣṣeḥ, asma tugadeḍ, atan nekkni nefka-d les cas. Tameṭṭut, atan tḥemmel, illa macaqqa zaida, d lmacaqqa n zzyada, tennerna lumuṛ. Ur tezmireḍ ara yiwen ad d-as-akkagi, ad s-nini kan akkagi, ad txedmeḍ dans un parc, neɣ ad txedmeḍ kada, ilaq ad yečč. La, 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 abadan. Inna Remḍan, Remḍan yesɛa lqadasa-ines, yesɛa, qqaren-as taxatemt n Remḍan Leqbayel, yesɛa azal-is meqqer mliḥ Rebbi subḥanu. Yiwen, ma yella yehlek, atan d Rebbi d-innan: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Win ihelken atan iban, win ur yezmiren ara, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين, win ur yezmiren ara d amɣar, imeqqar, teɣli tezmert-is, wagi tani Rebbi subḥanu yefka-yas-d laya, yenna-d: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Widak-agi, ama widak ixeddmen, wigad-nni ilaq ad uẓamen. Ilaq ad uẓamen. Tanemmirt a ccix. Ad kan d-neṭṭef asiwel n Wiza. Wiza, lxir. Axir, xir, jmana xir a yelli. Merḥba yes-m, anɛam. Ad seqsiɣ ccix. Anɛam, yerbeḥ, aql-ikem yid-s. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccfaɛ akked lewtar, is s lfatiḥa, neɣ yesɛa taṣurt tayeḍ? Yerbeḥ. Ṣaḥit, ruḥ di lehna. Tanemmirt. Tanemmirt. Yal 25 12 90 44, yal 25 12 90 41. Nella nessiwel nniḍen. Ǧazya, lxir. Bɣiɣ ad d-muddeɣ axir. Axir, axir, axir. Sɛiɣ les questions. La question tamezwarut. Baba, il est du genre ɣef zzakat. Yettmuddu ara zzakat, yesɛa idrimen akk, mi yessufuɣ ara zzakat, ur neẓri ara idrimen-nni après, wa. Idrimen-nni tettaken ma d leḥram, neɣ amek i s-nexdem, amek i s-nexdem, yeqqar-aneɣ-d nekkini wwiɣ-ten-id s lḥif, nekkini akka, mi tura, retraité, irkelli baba, mi lɛaqil-yan, ad tt-ixeddem lxir, akk imi zzakat, ḥaǧa n yidrimen, yettmuddu ara, ur neẓri ara amek i s-d-nusa, ur neẓri ara. Bɣiɣ ad nẓer ma idrimen-nni, ma n leḥram, ma ntett neɣ xaṭi. Semḥ-iyi a Ǧazya, acḥal yesɛa idrimen, acḥal? Exactement, ẓriɣ. L'essentiel, deg wasmi d-cfiɣ baba yettmuddu ara zzakat. Yesɛa, xaṭer yesɛa idrimen n Fransa irkelli. Donc, tzemreḍ ad yi-d-répondiḍ directement, xaṭer ur sɛiɣ ara radio n tura. Tebɛed ma zemreɣ. Ǧazya. Atan ar ɣur-m ccix, tamezwarut, zzakat-agi ilaq ad yili yiwen yesɛa nniṣab, ilaq ad yili yessaweḍ. Ih, c'est sûr yesɛa. Matan ur teẓriḍ ara acḥal yesɛa. Ih, mi bɣiɣ ad fehmeɣ, après ma ntett idrimen akka ntett akka, fell-aɣ ma n leḥram neɣ xaṭi. Kemmini ur tesɛiḍ ara ddnub deg wannect-agi, xaṭer kemmini aql-ikem ddaw n leɛnaya-ines, ddaw, yeɛni, asraf n baba-m, baba-m, yeɛni, d netta i yeskelfen s yisem, netta الذي ينفق النفقة على، يعني، عاتقه. Kemmini ur tesɛiḍ ara ddnub deg wannect-agi, a Ǧaziya. Kemmini d lxir ma yella tenniḍ-as ad izekki, ad iɛeccer, ad s-tiniḍ idrimen-agi d idrimen n Rebbi sebḥanu, Rebbi iḥemmel-ik, ifka-yak, efk idrimen i imeɣban, mačči aṭas, c'est juste 2,5%. Mais kemmini ur tesɛiḍ ara ddnub ma yella txedmeḍ lxir, ad tawiḍ ncallah, u ncallah a Rebbi ad t-id-ihdu, ad yuɣal ad s-sfehmen widak belli d idrimen n imeɣban ilaq ad ten-issufeɣ, mačči ḥaǧa aṭas. Ncallah. Ncallah. Ma kemmini ur tesɛiḍ ara ddnub kemmini. Ncallah. Sɛiɣ la question daɣen tis snat kan daɣen. Mi ttẓallaɣ lɛica. Ttẓallaɣ lɛica, ttẓallaɣ lwatr, ccafeɛ u lwatr. Umbeɛd, des fois, mi ttenkareɣ, mi ttakiɣ deg yiḍ, rennuɣ qiyam lleyl. Ur ẓriɣ ara ma lwatr-nni ilaq ad t-id-ǧǧeɣ à la fin, neɣ xaṭi, rennuɣ snat, rebɛa, setta, akken akk deg qiyam lleyl, ur ẓriɣ ara amek. Tagi atan iban, ṣalat lwitr, ma yella ad ternuḍ kra n tẓallitin beɛd lɛica, ur ilaq ad tẓall lwitr. Lwitr ilaq d tawwurt taneggarut ad tɣelqeḍ taẓallit-inem. Eǧǧ-it mbeɛd. Tanemmirt a Ǧaziya. بارك الله فيكم، سمحني كان. Alors, صح، بارك الله فيك، صح. Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Axir. Axir fell-awen. Axir lɛafiya, axir. Axir, xir zman. جمعة مباركة، ma fell-awen, ma fell-aneɣ. Amin. Ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef l'adkar. Anɛam. L'adkar-nni, استغفر الله, akked ṣṣalat ɣef Nnbi عليه الصلاة والسلام. Est-ce que zeɛma l'adkar-nni sɛan l'ajar, ma yili l'adkar muqayyada, neɣ l'adkar mutlaqa, par exemple, l'ajar, ma kan ad d-nini l'adkar mbeɛd ṣṣalat, sɛan l'ajar, neɣ akka zeɛma, par exemple, tameṭṭut ma tessirid leḥwal, ma tqeddec, ad tzekker, استغفر الله, ad tṣelli ɣef Nnbi, est-ce que zeɛma wigi sɛan l'ajar neɣ ala? Asteqsi nniḍen, Lqur'an, ma nɣer Lqur'an, est-ce que zeɛma neqqar kan Lqur'an, ad neqqar zeɛma bac ad nfak, ad nxettem, zeɛma sin iberdan neɣ tlata di ccher, neɣ ad nesɛeṭṭel, zeɛma yiwet la page nɛeṭṭel fell-as, zeɛma yiwwas, bac zeɛma ad nemɛan mliḥ deg-s u ad tt-nefhem, zeɛma ad nettnadi ɣef lkalimat-ines, d acu-ten merra, ttefsir-nsen merra. U est-ce que zeɛma labud ilaq ad neḥfeḍ Lqur'an? Zeɛma lazem ad neḥfeḍ. Zeɛma kima k-id-teqsiḍ, d acu lḥukm n warrac i inekkren lxir n yemma-tsen? Ur steqsayen ɣef yemma-tsen, ur ttcliɛen deg-s, rebban-ten-id s lḥif, d rrif. Ttmennin ad imɣuren bac kan ad s-rren lxir, finalement tura meqqrit, zewǧen, kul yiwen yeṭṭef axxam-is, rebḥen, arraw-nsen ɣran. U tdeɛɛu-yasen, tdeɛɛu-yasen parce que teḥreq fell-asen, ur ten-wala ad d-ffɣen akkenni. Umbeɛd nekkini ruḥeɣ ɣer yiwen deg-sen, parce que wigi d atmaten-iw, ruḥeɣ ɣer yiwen, nniɣ-as, اتقوا الله, zeɛma, agad s ddnub, ddnub akked ddeɛwessu, parce que yemma-tsen ad awen-tdeɛɛu. D acu i d-yenna yiwen, yenna-k ad tdeɛɛu neɣ ad teqqim, nekkni ur s-nexdim ara lmal, u yerna bzyada, cɣel aql-aɣ nerbeḥ, nerbeḥ, arraw-nneɣ ɣran, rebḥen, ṣafi, ur nesɛi ara ddnub fell-aneɣ. D acu ad d-iniɣ deg wannect-agi, ur ttmenniɣ mliḥ, mliḥ, ad tefkeḍ zeɛma, ad tefkeḍ, ad tawseḍ cṭuḥ les jeunes-agi i yettun imawlan-nsen. Tanemmirt. Ṣaḥit, ṣaḥit, ad ken-iḥrez Rebbi. Tanemmirt a Linda. Nesɛa Ǧamal yid-neɣ, lxir a Ǧamal. Aslama ɛlikum. Bɣiɣ ad kem-steqsiɣ kan, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix ɣef, nekkini sɛiɣ tameṭṭut terba-d. Alors, tettwala si Remḍan. Ça veut dire, ur tuẓam ara Remḍan iɛeddan. Après, tura tessuṭṭuḍ. Alors, ma yella tuẓum, tfabli. Alors, tenna-k nekkini ad uẓumeɣ, xas akka i ssuṭṭuḍeɣ, nniɣ-as tfabliḍ, ur zmireḍ ara ad tuẓumeḍ. Ruḥ s amek, tenna-k ugadeɣ ad yi-d-ilḥeq Remḍan, ur ɣrimeɣ ara, yettwalaseɣ. Alors, Tanemmirt a Ǧamal, d wagi kan i d aseqsi-inek. Seld radyu, i wakken ad tfehmeḍ tiririt. Axir, mreḥba. Rebbi ad yettɛawan. Ǧamal yid-wen, bɣiɣ ad d-sseqsiɣ ccix. Naɛam, Ǧamal. Anɛam. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ kan, nesɛa yiwen n ccix din i taddart-nneɣ nekkni. Isteqsa-t ɣef ddheb, tusma ɣef ddheb, tusma d leḥram, ma t-yers urgaz. Après, nekk asmi t-steqsaɣ, yenna-k d leḥram. Mi nniɣ, nniɣ-as ayɣer i sin iguran-nni n ddheb i txedmeḍ uqemmuc, yettusma nniɣ-as ayɣer i t-txedmeḍ, yenna-k a wid بعض العلماء, tusma ḥellelt i ḍḍarara. Tusma f ḍḍarara, yeǧǧuz. Tfehmeḍ amek? Nefhem. U yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, iseqsiyen akk i d-ttaken akk imdanen akk, tusma nefɛen-aɣ mliḥ mliḥ. Aql-aɣ neqqar deg-sen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ɣzi leɛmer. Fatiḥa, lxir a Fatiḥa. Hada lxir. Lxir, naɛam. Fatiḥa si Draɛ Lmizan. Merḥba yes-m. Aql-akem akked ccix. Aql-akem akked ccix, ma tebɣiḍ ad t-id-tseqsiḍ kra. Lxir a ccix. Axir lɛafiya, axir a Fatiḥa, naɛam. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ ɣef jida, yerḥem Rebbi. Yerḥem Rebbi. Nɛac, tuɣ tella ɣur-neɣ 15 n sna-agi ɣur-neɣ. Sella. Ad nsel, ad nsel aseqsi-inem, anɛam. Nɛac 15 n sna-agi ɣur-neɣ, ass-nni iḍaq lxaṭer-is, truḥ ar yessi-s. Mbeɛd tekker truḥ ar yelli-s tameqqrant, tekker temmut dinna. Mbeɛd teǧǧa-d ciṭ n iṣurdiyen. Mbeɛd tura tenker-iten-agi yessetma-s, tugi-asen tefreq. Nettat ur tesɛi acu tessaɣ iṣurdiyen, ḥala 300 alef i tesɛa. Lameɛna tejmeɛ-itent, ur tettṣerrif ara. Mbeɛd asmi tesla, tenna-yas weltma-s, a weltma, tenna-yas ur ttalasen ara yerbiben-asent ad xedmen tanfelt n bessif. Axaṭer ur teɛdil ara kullcen. Mbeɛd tenna-yas ur yi-ttader ara iṣurdiyen, akken tenna-yas agram n iṣurdiyen ur yi-t-id-teǧǧi ara. Nettat teǧǧa-d iṣurdiyen, neẓra-ten ɣur-s i ttilin. Mbeɛd tura tuɣal tenker-iten, tugi ad tefreq ag yessi-s. Tenna-yas i weltma-s akka tameẓyant, tenna-yas lukan i yi-d-yehbu ad tferqeɣ ag yessetma tiyaḍ, kemmini ur m-ttakeɣ ara. D ayagi a ccix. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt. Ad nsel i tiririt s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Aseqsi n Ǧazya nerra-yas-d, Wiza, ccfaɛ akked lwatr, ifa-yi-d tseqsa a ccix. D Wiza. Xaṭer Ǧazya nerra-yas-d srid. Aḥna, Wiza tehder-d ɣef ccfaɛ, lwatr, tagi nehder-d fell-as aṭas iberdan, belli yal taẓallit, yal taẓallit tesɛa rrekɛa tamezwarut, lfatiḥa, uged tasurt. Tagi ma yili rrekɛa yiwet, am lwitr. Lwitr, yiwet rrekɛa yellan, ad tesseɣreḍ lfatiḥa, ad ternuḍ tasurt. D'ailleurs, yella yeqqar Rasul sallam, lfatiḥa yernu surat l-Ixlaṣ. قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق مرة، قل أعوذ برب الناس. Mais الأغلبية du temps, yeqqar surat l-Ixlaṣ. قل هو الله أحد, yettxettim-it s wanect-agi. Rebbi yiwen, lwitr yiwen. Akka i tt-yettxettim, akka i yebɣa Rasul ad yextem taẓallit-ines di, ma deg wass, ama d yiḍ. Ad yextem, ad yeɣleq taẓallit s taẓallit-agi n lewter. Donc, tesɛa lfatiḥa uged tasurt. Atan nenna-d même tasurt-ines. Ma d ccfaɛ, ccfaɛ lmeɛna-ines snat terkiɛin. Snat. Rebɛa, setta, tmanya, wigi meqqar ccfaɛ di lluɣa lɛarabiya. Ccafɛ, lmeɛna-ines, c'est pair, deux, quatre, six, huit. Ɣef wannect-agi, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yettẓalla snat, yettẓalla rebɛa, le minimum-ines snat. Snat. Snat, c'est le minimum. C'est strict minimum. Ad yeẓẓal lfatiḥa, ad yernu tasurt. Yella d'ailleurs yeqqar sebbiḥ, yerna yeqqar surat lkafirun. Donc, tella tasurt, lfatiḥa, ad ternuḍ surat lkafirun, ad d-tuɣaleḍ rrekɛa tis snat, surat lfatiḥa, ad d-ternuḍ ad d-teɣreḍ surat lkafirun. Idan, سبح اسم ربك الأعلى, ama rrekɛa tis snat, ad tt-id-iɣer surat lkafirun. Akkagi. Donc, tagi d tamsalt tefra, yirk tiẓulla ilaq. Ma taẓallit tesɛa rebɛa terkiɛin, dinna, snat terkiɛin timezwaru. Ad ɣreɣ lfatiḥa akked tasurt, snat terkiɛin i t-id-iqqimen, ad ɣreɣ kan lfatiḥa. Lfatiḥa. Voilà. Ma yella tlata terkiɛin, kif kif. Am lmeɣreb, ad tẓalleḍ snat terkiɛin s lfatiḥa akked tasurt, ma rrekɛa-nni taneggarut, ad teɣreḍ fell-as lfatiḥa kan. Voilà. Tenna-yi-d Linda, deg useqsi-ines, ɣef ladkar, ma yebɣa umdan akka ad yettdekkir, ma ixeddem ccɣel, ama ad d-ittader Rebbi subḥanu. Tura, amek i qqaren ladkar-agi n ṣṣeḥ, llan wigad imu qqaren ladkar lmuqayyada. Ladkar lmuqayyada, lmeɛna-ines kra n ladɛiya, kra n ddeɛwat, ttwacudden ar kra n temsal. Akka, ɣef wannect-agi d'ailleurs llan adkar ṣṣabaḥ, llan adkar lmasa, yeɛni i tṣebḥit. Taṣebḥit ma tebdu, Nnbi ucbiḥ yella yeqqar-d: "أصبحنا وأصبح الملك لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من عندك أو شيء من عندك فهو من عندك." Adkar akka aṭas i yellan. Ṣṣbeḥ. Tameddit, ṣṣbeḥ ma yeffeɣ, yella yeqqar-d kadalik ttɛawid s Ṛebbi subḥanahu fi lumuṛ nniḍen: "اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والبخل والجبن والهم والحزن." Yella yeqqar-d kadalik: "اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا." A Ṛebbi qbel lxedma-nneɣ, a Ṛebbi ṛṛezq-nneɣ d leḥlal, a Ṛebbi yeɛni ɛafi-yaneɣ di lǧetta-nneɣ, a Ṛebbi ɛafi-yaneɣ. Llan kra n lewqat, kra n lewqat anda sɛan lweqt-nsen. Ttwacudden. Ɣef wannect-agi, widak-nni sɛan lajer un peu plus. Ɣef ayɣer? Axaṭer tin d ssunna n Nnbi ucbiḥ. Ce n'est pas n'importe quel moment. La, hiya cudden. Am winna asmi s-yenna Muɛad ben Jabal, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, acu ad d-iniɣ, yeɛni, ladkar-agi kulli?" Yenna-yas: "يا معاذ، إني أحبك، فلا تترك دبر كل صلاة أن تقول: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك." Yenna-yas: "Kul ma tekfuḍ taẓallit, ini-d: A Ṛebbi, ɛawen-iyi, ɛawen-iyi, ad k-id-dekreɣ, ad k-id-adreɣ isem-ik, i wakken ad ẓalleɣ, i wakken, yeɛni akka." Yenna-yas: "Kul ma tekfu taẓallit." Yeɛni yella donc ddeɛwa, yella ddikr beɛd taẓallit. Ma tekfu taẓallit. Yella di lḥadit nniḍen yeqqar-d Nnbi ucbiḥ: "Ma tekfu taẓallit, steɣfer Ṛebbi subḥanahu, i wakken ur tettkebbireḍ ara, i wakken ad iqbel taẓallit-inek." Ini-d: "أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام، منك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام." A Ṛebbi, aql-i fkiɣ-ak taẓallit-agi, qbel-itt. Xaṭer tekfa tẓallit, ad d-teɣreḍ ddeɛwa-agi. Akka, ma ladkar-nni nniḍen, fa Ṛebbi yenna-d: "الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار." Yenna-d lmumen d win i d-yettedkaren Ṛebbi, ama ibedd, ama ileḥḥu, ama kul, yal amḍiq, ad yedker isem-iw, ad d-yadder isem n Ṛebbi subḥanahu lɛaḍim, ad yini bismillah, ma yerkeb, ma iṣubb, ma yers, ma akka ad yettkel fell-as swaswa. Ɣas s teqbaylit, axaṭer s teqbaylit, bien sûr, bien sûr, wagi d isem n Ṛebbi. Lmuhim ad t-id-tdekreḍ, nettkel fell-ak a Ṛebbi, a Ṛebbi ɛawen-aneɣ, a Ṛebbi efk-aneɣ-d lxir, a Ṛebbi hdu-aneɣ-d, a Ṛebbi, wagi d ladkar, amek i d-tewwiḍ, lhan, ṣeḥḥan. Idan ma yella ladkar lɛamma, sɛan lajer-nsen, lameɛna ma yella yiwen yewwi-d ssunna n Nnbi ucbiḥ, ladkar-nni lmuqeyyada i yesɛan lewqat-nsen, yesɛa lajer en plus, ɣef ayɣer, xaṭer yewwi-d ssunna en même temps. Tanemmirt a ccix ɣef tiririt. Ad nruḥ ar, nniɣ-ak daɣen i Leqran, melmi ad t-neḥfeḍ, neɣ akka d-nenna, 3 cchur. Tura, kul tikkelt ad d-nɣer. Tehḍer-d ɣef wawal n Ṛebbi subḥanahu, tenna-d acḥal, yeɛni, ad nɣer awal-is. Ar lɛulama, lmuhim, yiwen ur ilaq ara ad yeǧǧ Lqur'an Lkarim ur t-ittnal ara. Tagi d tamezwarut, xaṭer aql-aneɣ di yiwen lweqt, yiwen n zzman, mačči lḥaǧa iweɛren, ad s-tiniḍ i yiwen, ilaq ad txetmeḍ awal n Ṛebbi yal aggur. Wagi ma yesɛa liman. Tura nettwali nekkni c'est rare, c'est rare, axaṭer medden sɛan aṭas iɣeblan, sɛan tiwaculin, sɛan lxedma, sɛan uguren. Ad sen-nini ɣer awal n Ṛebbi. Ur ilaq ara ad nuɣal d wigad-nni anda Ṛṛasul yenna-d: "إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا." Ṛebbi, yeɛni, Nnbi yectka, yectka Nnbi yawm lqiyama wagi, yawm lqiyama, s-yini: "A Ṛebbi, atan lqum-inu ǧǧan awal-iw." Amek i t-ǧǧan? Ar imusnawen, am Limam Ibn Lqayyim Lǧawzi, yeqqar-d, ǧǧan-t ur t-qqaren ara, wagi d amezwaru. Yeɛni ǧǧan-t, qqaren kullec ala awal n Ṛebbi. Yenna-yas yiwen ǧǧan-t, yewwi-d awal nniḍen, yenna-k ǧǧan-t ur t-fehhmen ara, qqaren-t bla ma fehmen-t. Ilaq ad teɣreḍ, donc ad tfehmeḍ cwiya, au moins cwiya le sens akka, lmeɛna, ɣef acu d-thedder laya. Yiwen, deg wawal-is dayman, Ibn Lqayyim, yenna-k ǧǧan-t ur xeddmen ara s yis. Ad d-tɛeddi laya, matalan, ilaq ad teskiddbeḍ, teskiddib. Ad d-tɛeddi laya, ur tettẓallaḍ ara kečči, ad tettẓallaḍ kečči, ur tettẓallaḍ ara, ad tuẓameḍ kečči. Yeɛni, ǧǧan lxedma s yis, yeɛni, ur s-fkan ara azal. Nekkni, ncallah, tmat-nneɣ, aseqsi-ines d aseqsi s wazal-is, xaṭer icudd ar wawal n Ṛebbi subḥanahu, ad d-nini, ncallah, s widak ay yilin, الذين يذكرون الله, wigad ad d-iḍekkren awal-is, ddikr-ines, d widak ay iḥewsen ad fehmen cwiya. Tura yeqqim-d ad txetmeḍ kul aggur neɣ sin aggur neɣ tlata, wagi ulac fell-as, yeɛni, i melmi yezmer yiwen ad t-ixtem, ad t-ixtem, d awal lɛali, d ayen icehden fell-ak, والقرآن الكريم ad d-yas yawm lqiyama, كما جاء في الحديث، يأتي القرآن يوم القيامة شافعا مشفعا لأصحابه، فيقول: "يا رب شفعني فيه." D amceffeɛ, Amceffeɛ, lmeɛna-ines, ad yeḍleb i Ṛebbi sebḥanu, ad idafeɛ fell-aneɣ am un avocat. C'est un avocat ar Ṛebbi sebḥanu, ad d-ihder awal-nni i teɣriḍ, awal-nni i tfehmeḍ, nnesxa-nni i teɣriḍ, ukelli. Ncallah ad iceffeɛ di lmumnin. Anɛam a Racid, Fadina. Seqsi kan amecṭuḥ dagi, a Ccix, wigad ur yessinen ara ad ɣren, amek ara sen-nexdem? Tura wid akk ur yessinen ad ɣren, ad ɣren yiwet tsuret i ssnen. Llan wid i yesɛan surat Lixlaṣ kan, ad sen-sḥefḍen ayen zemren. Tura yella meḥwel ummiya-agi, c'est une minorité, yak akka, deg uxxam ad tessḥefḍeḍ i win ilan, neɣ ad slen, ad slen. Ar imusnawen ad slen. Ad slen. Am timɣarin, kada, ad slen. Tura llan ttawilat anda yezmer yiwen ad isel cwiya n Lqur'an Lkarim. Kul yal lǧemɛa ila tilivizyu n Lqur'an. Ttaran di la radio ila, yeɛni, ad slen ɛla laqal. Xas ma slen. Tanemmirt a Ccix. Ḥukm, kif d-nenna daɣenni, teḥka-d Linda ɣef, akken neqqar, wigad yettaǧǧan akkagi nekkren lxir, tiyemmat. Bada dderya. Tura, lwaldin acu d-nehder fell-asen drus. Mi d-yenna yiwen umusnaw, afay ɣer Rebbi, yeɛni yettkerrir-d. Yenna-d, est-ce que Rebbi ad yettɛawad ḥaǧa akka kan? La, yettɛawad lḥaǧa yesɛan lqima aṭas. Afagi d-iqqar: والوالدين بالإحسان، ولا تشركوا بالله وبالوالدين إحسانا. Lwaldin, Rebbi ad ten-id-yettdekkar, axaṭer dderya zemren ad ttun lwaldin. Mi lwaldin jamais ad ttun dderya-nsen. Xaṭer d ṛṛeḥma, nutni i d-iṛebban, nutni i iɛetben fell-asen. Ɣef wannect-agi di Lqur'an kan ur tettafeḍ ara Rebbi ihedder-d ɣef dderya aṭas, mi ad tafeḍ ihedder-d ɣef lwaldin. I wakken yiwen ur yettettu ara lwaldin. Lwaldin d talemmast n lǧennet. Akka i d-nnan imusnawen, armi d-nnan virus ucbiḥ, yiwen ubrid yuli sufella n lmenber, yuli, yenna-yasen: رغم أنف عبدي، رغم أنف عبدي، رغم أنف، yenna-yasen, yeɛni, xasira ad ikcem ar times lɛebd-agi. Anwa lɛebd-agi? Yenna-yas: من أدرك والديه ولم يدخل الجنة. Win ad d-yafen lwaldin-ines, yeɛni, ddren, ur yekcim ara lǧennet. Lmeɛna-s ur rḍan ara fell-as, ur sen-yexdim ara lxir. Wagi jamais ad yekcem ar lǧennet, yebɣa ad d-yini Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-d ur keččem ara lǧennet ma yella ur s-fkan ara ttesriḥ. Meɛruf lqiṣa n asma win iruḥ ad, yeɛni, tamacahut-nni n Nɛam, akka i d-ḥekkun belli tayemmat, yeɛni, ur terḍa ara ɣef yiwen n mmi-s. Terḍa ɣef yiwen n mmi-s. Mmi-s-nni mbeɛd teḥbes fell-as ccahada. Ɣef ayɣer? Xaṭer ur terḍa ara yemma-s fell-as. Armi s-nnan i yemma-s, nnan-as: "Atan ihmala, ad ten-nerr di times, ad ten-nekkes akkinna, madam ur teḥwaǧeḍ ara mmi-m." Armi s-nnan: "La, la, la, ma yella." Mi tewweḍ wanect-nni, tuɣal tsemmeḥ-as. Asmi tsemmeḥ, tenṭeq-d ccahada, teffeɣ-d ccahada. Ad twaliḍ amek taneggarut ay yeffɣen di ddunit-agi, ma yella ur rḍan ara fell-ak lwaldin, ur yezmir ara ad yerḍu Rebbi fell-ak. رضا الوالدين، رضا الله برضا الوالدين، وسخط الله بسخط الوالدين. Ilaq yiwen ad iẓer annect-agi, ilaq ad yerr aḍar. Lwaldin, lwaldin, lwaldin-agi, tayemmat, amek i tura, tayemmat, axaṭer neṣṣeḥ l'umm, tayemmat s zzyada. Xgi Nnbi s-yennan i winna, yenna-yas: "أمك، أمك، أمك." Tlata iberdan i s-ikerrer, ma Rebbi sebḥanu yeqqaren liman n Rebbi ar ṭṭaɛa n lwaldin. Ṭṭaɛa n lwaldin-agi, yeɛni, ilaq d tidwilin aṭas ad d-ihḍren fell-as. Saḥi kan, Ccix, dagi, amek arraw-agi-ines akka d-nenna, as-qqaren ulac ddeɛwessu, akka d-nenna, amek ara texdem tyemmat i wakken ad tella dduɛa, neɣ acu ara texdem i wakken ad d-uɣalen warraw-is ar ɣur-s, neɣ? Tura tamezwarut, ilaq d nutni ay yeslen awal-agi d-nenna. D dderya ay yeslen awal-agi. Ad ẓren belli ass-agi xaṭer-nni amek ad tesxedmeḍ i baba-k neɣ i yemma-k, ad k-xedmen dderya-inek. Wagi atan كما تدين تدان, d lqaɛida. Tis snat, tayemmat ad tḥedreḍ, axaṭer ma tedɛa-yak ad yaweḍ. Ma yella tedɛa-yak s lxir, ad yaweḍ. Ma yella tedɛa-yak s ccer, ad yaweḍ. S lxuṣuṣ ma yella d tayemmat, yeɛni, iɛetben, ur k-yeḍlimen ara, i ixedmen lxir i mmi-s, neɣ d ababat i ixedmen ala ibedden ɣef dderya-ines, i ixedmen lxir, iɛawden fell-asen, ur ten-yeǧǧi ara. Wagi ilaq yiwen ad iḥder ddeɛwa-nsen. Ddeɛwa-nsen tettruḥu, amek ara yexdem yiwen? Ilaq yiwen ad idɛu Rebbi sebḥanu i wakken ad ihdu dderya, i wakken ad tili, yeɛni, meqqar akkagi tura, tasa d way turew, ncallah. Ncallah. Ǧamal i d-iseqsan ɣef tmeṭṭut-is, mi d-terba, yenna-ak tettuẓum, tettarra-t nettat faibli, xaṭer tessuṭṭuḍ. Tura atan nehḍer-d fell-as uqbel. Tameṭṭut, yeɛni, ssuṭṭuḍen, tuggad ɣef yiman-is, ur tesɛu ara ayefki i mmi-s, tagi yeǧǧuz i wakken ur tettuẓam ara. Ma tebɣa ad tuẓam kra wussan, ur tt-iṭurrun ara, maɛlic. Ad tuẓam yiwwas, matalan, ad testeɛfu 5 yyam, 7 yyam, 8 yyam. Ad tuẓam yiwwas, ad testeɛfu 5 yyam. Wagi ayen ur tt-iṭurrun ara, maɛlic. Ma yella lḥaǧa ad tt-iḍurren, ur tesɛu ara ayefki, tuggad ɣef llufan, tameṭṭut-agi ilaq ad tečč, ur tettuẓam ara. Mi yekfa Remḍan, ad teɣrem, u ad ternu ad tefk lfidya, amek i d-nenna. Aseqsi aneggaru n Ǧamal, anda yesteqsa ɣef ddheb n yergazen, ccix. Tura, amek i neẓra nekkni, n ṣṣeḥ yella lḥadit di Lqur'an, ulac annect-agi, d-ihdir ara Rebbi ɣef urgaz neɣ ɣef tmeṭṭut, ihder-d belli d ḥaǧa iḥemmel lɛebd, ddheb, زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة. Ḥemmlen akk annect-agi, ama llebsa, yenna-d Nnbi ucbiḥ di lḥadit akkagi, yebɣa ad d-iweṣṣi belli d ayen i yettmilin ar tmeṭṭut, nettat i iḥemmlen i wakken ad tezyen iman-is, ad tecbeḥ iman-is, d wannect-agi nezmer ad d-nini ɣef temsalt-agi. Tanemmirt a ccix, tanemmirt i kunwi, kunemti i ɣ-d-issawlen, qqimew di lehna d lxir. Tanemmirt.